Селхане йицйинчу къоме тахане а кхоллалур яц, тахане йоцчу къоман кханенах даха дог а дац аьлча, вай харц хир дац. Ӏилманца кхиа а кхуьуш, вай бӀаьргаш тӀехь хийцалуш лаьтта дуьне. Наха стигланийн хӀаваашкахула некъаш даьхна а, нах беттан букъа тӀе бисна а ю дикка хан. Шайн син хьашташний, шайн догӀмийн аьттонний адамаш ца беш, ца кхуллуш гӀирс битина а бац. Цу тӀера дӀадоладелла Ӏер-дахаран хатӀ хийцаделар а, адамийн ламасташ хийцаделар а, юкъаметтигаш хийцаялар а. ЧӀуьйриган хилла зе цкъа мацца а тӀамаре кхочу. Делахь а адам адам хилла дисна, адамийн догӀмаш тӀехь керла меженаш ца евлла. Адам адам хилла диса дезаш ду, сийна цӀе яьлла дуьне догуш лаьтташ делахь а. Адамалла дӀаяьлча, адаман ша адам хилар дицделча, гучуйолу акхаралла. Акхаралла гучуяьлча, оьздангалла а дӀайолу. Адам галдолуш хуьлу, адам тилалуш хуьлу, гӀалат долуш хуьлу, амма дикачух, нийсачух масал эца а, цуьнца нисдала а декхар ду хӀора адам, Дала и экханах къастош, цунна делла хьекъал долу дела. Ша мила ву те, ша хьенан тӀаьхье ю те, ша хӀун дохьуш хӀун дан веана ву те дуьнен чу, хӀун дитина, хӀун эцна воьду те ша дӀа а аьлла, ша шега хаттар а делла, оцу хаттарна жоп лахар ду стаг хилла ваха а, стаг волуш вала а, Ӏалашо йолчу хӀора стеган декхар. Нанас дена ма войла, тешаме воцу кӀант баьхначу нехан тӀаьхье ю вай. Нанас дена ма войла, яхь йоцу кӀант баьхначу нехан тӀаьхье ю вай. Хьо дӀаваьллачу дийнахь, хьох бух дуьсуш долчу тоьшаллин даш тӀера гӀуьттуш Ӏаь а хир яцахь, оцу Ӏаьнаро дохдеш, хьан верасийн дегнаш а хир дацахь, хьо шозза велла хьуна. Хьуна бевзаш, хьо вевзаш мел хиллачу нехан хьо хьахийча, хьо дагавеача, цӀоцӀамаш тӀунлуш а хир дацахь, хьо кхузза а велла хьуна. Хьох эца дисина нахана цхьа а дика масал ца хиллехь, хьо бӀозза а велла. Дикане сатуьйсуш верг диканах теша веза. Вай тешна ду-кх диканах, дикачу тӀаьхьенах тешна а ду-кх вай. Дикачу наха деш ду къомах къам, къомах дика цӀе йоккхуьйтуш берш бу къоман дика нах, хьекъал долу нах. Дика нах бахьана долуш лаьттина бу хӀара мохк, дика нах бахьана долуш латта безаш бу хӀара мохк.